Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin akan lebih intens melakukan pengawasan pada kontraktor wan bubuhan pekerja nang membangun sejumlah proyek jumbatan setelah terjadinya insiden kecelakaan jatuhnya girder wayah pembangunan Jumbatan Sulawesi II beberapa waktu lalu. Pengawasan ditujukan pada material wan bahan-bahan dalam pembangunan jumbatan agar pembangunannya berjalan baik. Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin akan lebih intens melakukan pengawasan pada kontraktor wan bubuhan pekerja nang membangun sejumlah proyek jumbatan setelah terjadinya insiden kecelakaan jatuhnya girder wayah dilakukan pemasangan dalam pembangunan Jumbatan Sulawesi II beberapa waktu lalu. Pengawasan ditujukan pada material wan bahan-bahan dalam pembangunan jumbatan agar pembangunannya berjalan baik. Selain itu, pengawasan nang lebih selektif dilakukan pula pada pekerja di lapangan supaya kejadian serupa kada terulang kembali. Demikian dipadahkan Kepala Bidang Jalan wan Jumbatan Dinas PUPR Banjarmasin, Dedi Hamdani, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 7 November 2022. Dedi Hamdani memastikan bila kontraktor dalam proyek pembangunan Jumbatan Sulawesi II wan sabarataan pekerjanya sudah mematuhi ketentuan nang berlaku, namun tetap diminta untuk lebih berhati-hati dalam melakukan pekerjaan. Pekerjaan tetap harus mempertimbangkan keamanan pelaksanaan, ya, baik itu secara material, peralatan, ya, terlebih lagi cuaca. Oke. Jadi salah satu safety yang perlu kita anu itu ada cuaca. Nah, sebetulnya persyaratan kita udah kita ajukan sudah, persyaratan lelang sudah ada. Kan sekali lagi itu semuanya kecelakaan kerja, bukan kecelakaan kerja aja. Jadi kita tinggal minta kepada penyedia pelaksana untuk lebih berhati-hati dalam pelaksanaan pekerjaan. Karena semua peralatannya sudah ada, tinggal pelaksanaannya. Contoh kan ini kami, misalnya kita udah hati-hati bahelm, makanya dalam setiap pelaksanaan pekerjaan tuh kita sudah minta konsultan pengawas untuk mencek siap belum, siapnya udah belum. Nah, itu kan sudah tercek semua. Ya, sekali lagi faktor kecelakaan yang kita nggak bisa prediksi ya. Dedi Hamdani menambahkan, bubuhan pekerja di Jumbatan Sulawesi II masih melakukan pembersihan pada girder nang jatuh, kemudian akan dipasang kembali girder tahap selanjutnya.